Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siza nento ethi ugoalkeeper coach weqela leKaizer Chiefs pha uMzoki uye naye ke kwavaka into yokubana uyalishiya ke iqela leKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs zikhuphile indaba zokubana ke uMzoki ungoalkeeper coach weqela leKaizer Chiefs uyalishiya na iqela ke leKaizer Chiefs. Contract yakhe iyaphelelwa pha ngoJuni. Kaizer Chiefs ayizuba sayivuselela. Now khumbula into yokubana ke amakhosi la agqiba ukumemeza into yokubana ke achitha abaqeqeshi ababini, umlomzana uSatrikazi kunye ke nomlomzana uKhalil Ben Yosef kunye ke nendodana pha ibi-fitness coach yeqela leKaizer Chiefs. Ngoku ichitha ugoalkeeper coach weqela leKaizer Chiefs. Abantu abanintsi ke kwinkundla zokuxhumana bendibeva ukubana bayavuya xa ugoalkeeper coach uMzoki igama lakhe lingekho kwabantu iKaizer Chiefs bakhuphayo, besithi noko umsebenzi wakhe uyabonakala kwabagoalkeeper beKaizer Chiefs, ngakumbi phaa kuBrandon Peterson. Ewe ke bebengathethi buxoki, umsebenzi wakhe ubonakele phaa kuBrandon Peterson. Ndiyacinga into yokubana ke mhlawumbi iKaizer Chiefs wonqena ukuthi seyichithe oogxa bakhe bonke, i-end up eseyishena yedwa. Yaqonda ukubana no, mayiseyibachitha njengokufika kwabo ivele bakhuphe bonke, iqale uqalo olusha xaxa iKaizer Chiefs. Injalo baphulaphula ke futhi ke ayuphinde ijike iKaizer Chiefs yohlukene nogoalkeeper coach wayo pha uMzoki. Naye kuthiwa ke contract yakhe ayizuba savuselelwa pha liqela leKaizer Chiefs. Contract yakhe ya 2 years, umfana omdala ibiphelelwa apha ke ngoJuni. iKaizer Chiefs ke ithi ke ayizuba saqhubeleka ke naye ke uMzoki. Into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs ilume emfeneni. Kukho lapho ke ifuna urhabula khona, kukho lapho ke ijongise khona. Mhlawumbi ke uninzi okuzovela, ake silindeni sijonge into yokubana kuzawukwenzeka ntoni na. Kuninzi okuzovela baphulaphuli. Mhlawumbi iKaizer Chiefs iqule ligangatha izawuzisa umqeqeshi osezingeni eliphezulu, izisa abancedisi bomqeqeshi abasezingeni eliphezulu, izisa ugoalkeeper coach osezingeni eliphezulu. Masithembeni kanjalo, ngoba ngoku iklina kwanto ekuthiwa ibisebenza kula bench yeKaizer Chiefs, ibize noNazareth Napi. Iklina kwanto pha iKaizer Chiefs ilungiselela ukwamkela uqalo olusha xaxa. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene nanitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.